Laengz zingh muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo zungv bieqc daaih daav mangc norm clip. Ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien dongh norm ndoih daaih bun mbuo mangc. Norm ndoih se mbuo heuc zoux banh bien sanv. Zanc-zeiv heuc zoux cây một lá orqc. Norm se diuh ndau wuov, gorngv ndau wuov tengx mbuo naaiv oc. Mbuo mienh muoz yietc zungv yietc nzoih zuov dangh. Ga'naaiv nzueic gorx. Ndau naaiv, ndau taaix naaiv orqc. Norm ziangh hoc se ninh mbuo zinh dorng cuotv, zinh dorng cuotv ga'naaiv. Naaiv ziex ziangh cuotv daaih ninh nyei normh horpc mv gaengh gauh zuqc guai duqv nzengc naaiv. Naaiv zinh dorng cuotv orqc, wuov camv haic oc. Ndau naaiv. Naaiv daaux nzuonx daaih yie gorngv taux bun mbuo muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie oc. Mv diuh banh bien sanv naaiv se tengx duqv mbuo haaix nyungc, tengx duqv mbuo zorc duqv haaix nyungc baengc. Naaiv, mbuo mangc duqv zien nyei fai? Yie muoqv norm ndoih cuotv daaih. Gaengh zinh diuh nzueic qiex. Muoqv norm ndoih cuotv daaih bun mbuo muoz-doic yietc zungv mangc, mbuo cingx daaih hiuv duqv orqc. Dongh hnangv hnyangx yie zungv ziux nyei mv baac se wuov dongh naaic norm ziangh hoc naaic, wuov aengx nqaai nyei, mv nangc guangc. Yie bungx gorx horpc mv duqv ndoih. Ih hnoi norm naaiv yie mangc gaax se muoqv duqv ndoih mv duqv, yie dorh zunv nzuqc daaih orqc ih hnoi. O, norm ndoih se ninh se yiem ndo. Mv buatc ndoih. Naaiv oc mienh muoz, hnangv gamh nziang nor. Naaiv dongh mv diuh se mbuo heuc zoux banh bien sanv naaic se yietc diuh tengx mbuo, mienh gorngv mbuo butv haaix cunv oc. Haaix dauh butv haaix cunv nor meih mbuo lorz diuh daaih nongc. Lorz naaiv banh bien sanv daaih, meih mbuo dorh daaih nongc naaiv se yaac nyei. Zueih diuh zueih diuh yie gorngv zengv daaih bun meih mbuo naaiv nzueic gorngv. Ndau naaiv nzueic nyei orqc. Mv diuh banh bien sanv se hnangv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo butv haaix cunv naaic, meih mbuo nyanc ziou laengc zuqc naaic, meih mbuo ndau wuov piem mv naaic, ndau wuov mbuo ziangh zueih sin sietv naaic, caux zengv mbuo fu'jueiv ninh nyanc ga'naaiv ninh zungv mv yungz naaic. Caux zengv mbuo dorh daaih ziemx diuv ninh mbiev mbuo nyei buonv-sin naaic, ninh maaih camv nyungc jaax-zinh nyei dongh diuh naaiv. Hnangv yie zueih diuh gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo hiuv duqv meih mbuo jangx zeiv oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo oix mangc nyei oix muangx nyei nor se meih mbuo se nduov dorh daaih siou liouh zengv aqv fai se meih mbuo download norm clip daaih hiuv duqv dongh mv diuh naaiv banh bien sanv naaiv se zoux haaix nyungc ndie oc. Mv baac yie mbuo naaiv yie gorngv heuc zoux banh bien sanv, meih mbuo nyei dorngx meih mbuo heuc zoux haaix nyungc bei nor yie zungv hiuv duqv yie mv bei. Yietc dauh nyei dorngx maaih nyungc mbuo heuc, meih mbuo nyei dorngx meih mbuo heuc haaix nyungc nor fiev nzaangc daaih an zengv ndau clip, yie hiuv duqv camv deix camv nyungc mbuo oc. Da'yietv hnangv ndau wuov haaix dauh muoz-doic meih mbuo mingh wuov lamh mingh wuov giemh gaeqv duqv ziou daaih nyanc liuz ninh laengc zuqc meih mbuo nor se meih mbuo dongh zorqv dongh mv diuh naaiv daaih oc. Meih mbuo nongc, maiv zuqc nongc camv, nongc buo kuaaiv bei kuaaiv normh dongh mv diuh. Meih mbuo nzaaux nzengc pui nqaai daaih, meih mbuo gatv muonv muonc nyei se dorh daaih zorqv wuom-mbuoix daaih zorpc zengv, ziemx zengv hnangv mbuo congx zaah nor an zengv se wuov an taux naaic biaa guqv buon da'faanh se bun ninh nyei mueiz cuotv, bun ninh nyei dongh diuh daanh zanv miev nyei mueiz cuotv daaih se dorh daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo hopv buo nzunc oc, hopv buo nzunc liuz se nzunc baav yietc hnoi hnangv se naaiv zungv kuv longx nyei aqv. Naaic se haaix dauh wuov zuqc ziou laengc zuqc, zuqc ziou laengc zuqc. Aengx da'nyeic nyei hnangv mbuo, meih mbuo haaix dauh butv haa cunv oc, butv haa cunv nyei mienh meih mbuo muangx, yietc hnoi meih mbuo nongc naaiv 10 taux 20 diuh, 20 kuaaiv. Dongh naaiv normh naaiv meih mbuo ga'naaiv nqaai oc, hnangv a'ciangv zinh ndaangc nor nongc ga'naaiv nqaai, meih mbuo gatv muonc daaih se buov daaih hopv, aqv fai dorh daaih congx daaih hopv, aqv fai se meih mbuo mingh lorz duqv nor se lorz duqv camv, meih mbuo zoux nzengc daaih, ngauh gau daaih liouh zengv daaih nongc nor se ninh se tengx meih mbuo, wuov tengx duqv meih mbuo nyei haa cunv baengc oc. Liuz da'faam nyei haaix dauh mienh muoz-doic sin sietv, ziangh zueih mbuo nyei buoz sietv naaiv, gorngv zunv mbuo nyei sin sietv aqv nor se meih mbuo dorh naaiv zorqv yietc nanv daaih nongc ga'naaiv nyiemz oc. Meih mbuo nzaaux nzengc liuz se zorqv nyinz nyinz daaih, nyinz bun ninh ndau wuov cuotv wuom daaih se dorh daaih biou zengv dongh wuov norm dorngx. Hnangv haaix norm dorngx ziangh zueih meih mbuo biou haaix norm dorngx, haaix norm dorngx huv meih mbuo biou haaix lauh, haaix norm dorngx sietv meih mbuo dorh daaih nzatv haaix norm dorngx. Naaiv se tengx duqv meih mbuo. Naaiv se da'faam nyei yie gorngv taux dongh mv diuh cây một lá orqc. Naaiv se cây một lá ndau ga'ndiev ninh maaih norm nduaih oc, mv baac se yie muoqv maiv duqv ninh nyei nduaih. Mv diuh se mbuo heuc zoux naaiv aengx caux zengv da'feix nyei mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haiz butv haa, ndau wuov gaang mun oc, nor meih mbuo nongc dongh mv diuh miev naaiv, meih mbuo nzaaux nzengc, meih mbuo nongc yietc nanv nzaaux nzengc daaih se ndau wuov dorh daaih buov daaih nqorm, buov ninh wuom daaih nqorm aqv fai se meih mbuo nongc diqv dien dorh daaih nziuc oc. Nongc diqv dien meih mbuo dorh daaih nziuc nor se youc yaauc dongh diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv hnangv a'ciangv yie gorngv ndau wuov mbuo fu'jueiv naaiv nyanc hnaangx, nyanc orv, heuc duqv haiz se mbuo maaih lai maaih hnaangx gaux nyanc, mv baac ninh se ninh mv yungz. Ninh haaix zanc zungv buatc jaic nyei, ninh faix nyei, ninh mv haih hlo nor, meih mbuo se gaeqv dongh mv diuh ndie daaih, meih mbuo zoux nzengc ndau wuov lorz deix orv gaic nor, aqv fai se zorqv jiex gaux daaih zorpc zengv, dorh mv diuh ndie naaiv zorpc zengv naaic deix i nyungc, dungz orv, dungz orv gaic, zorpc jiex gaux, ndau wuov zorpc daaih zoux lai daaih bun fu'jueiv nyanc. Meih mbuo gunv hnangv nor deix zoux bun ninh nyanc liuz yietc hlaax nyieqc caux yietc hlaax bienx nor se mangc gaax se ninh hnangv haaix nor oc. Hnangv haaix nor ninh tengx duqv meih mbuo mv duqv. Liuz aengx caux zengv ndau wuov mbuo dauh mienh muoz oix nongc dongh mv diuh mbuo zoux ndie-mbiev nor, meih mbuo dorh daaih ziemx diuv hopv hnangv mbuo mienh jangc dorn hopv diuv nor, meih mbuo zorqv mv diuh 1 kilogram dongh mv diuh ndie naaiv caux zengv ninh nyei nduaih oc. Caux zengv ninh nyei nduaih dorh daaih 1 kilogram ga'naaiv nqaai, meih mbuo ziemx 5 litv diuv. Meih mbuo gunv hnangv deix ziemx zengv yietc hlaax nyieqc nor se mbuo nongc duqv aqv. Yietc nzunc yietc hnoi meih mbuo hopv i zanv fai faix, wuov deix zanc gingx wuov, janx-zei maaic wuov deix zanc gingx fai faix nyei wuov, lamh duqv mbuoqc naaiv wuov nyungc hnangv wuov, meih mbuo dorh daaih hnangv nor deix yietc hnoi meih mbuo hopv i zanv, yietc nzunc hopv yietc zanv. Naaiv se yietc diuh ndie-mbiev oc. Gorngv mbiev mbuo nyei kaqv, mbiev mbuo nyei sin aqv. Dongh diuh naaiv. Aengx yietc diuh faix fim mbuo maiv duqv nongc lauh, maiv duqv nongc camv, mbuo maiv duqv nongc taux 2 hlaax, 3 hlaax nyieqc dongh diuh. Hnangv mbuo oix nongc zoux ndie nor, meih mbuo nongc yietc hlaax nyieqc, yietc hlaax bienx liuz aqv, meih mbuo aengx hitv daaih bienh hlaax aqv fai se hitv yietc hlaax nyieqc liuz aqv, meih mbuo aengx cingx daaih aengx nongc dongh diuh oc. Naaiv se yie gorngv mbuox meih mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie. Naaiv se nongc zoux haaix nyungc ndie, nzunc baav yie gorngv daaih ninh horpc aengx maiv nangc gaux, ninh nyei jaax-zinh horpc mv nangc nzengc nor hlaaix nor yie aengx oix mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh hiuv duqv nyei, meih mbuo aengx caan jaa deix fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie aengx hiuv duqv camv deix. Mbuoqc naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv daaih mangc yie gorngv taux dongh naaiv diuh ndie, haaix dauh buatc yaauc nyei, buatc nongc duqv zuqc nyei nor, meih mbuo siev zengv, liouh zengv nongc, aengx caux zengv yaauc nyei, maaih hnyouv nyei, meih mbuo haiz oix laengz zingh yie gorngv daaih bun meih mbuo hiuv duqv yietc diuh ndie nor, siev zengv zanc nor buoz-ndoqv nyei bie yie aengx maaih hnyouv deix yie zoux duqv camv norm clip dongh naaiv buoqv ndin-miev daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo duqv hiuv duqv oc. Gorngv taux dongh mv buoqv ndie, mv buoqv ndin-miev naaiv nor se yaac mv zeiz se mbuo yietc cuotv seix daaih mbuo ziouc hiuv duqv aqv oc. Haaix dauh zungv zoux haaix nyungc guonv se mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc hoqc mangc, oix zuqc wuov maaih ndie-sai, mbuo oix zuqc mingh hoqc ndie-sai, maaih sou mbuo mangc sou. Gorngv zuqc naaiv mbuo oix zoux haaix nyungc benx mbuo oix zuqc mangc wuov fin-saeng, mbuo oix doqc sou guai oix zuqc mangc mingh fin-saeng nziaaux mbuo. Mv zeiz se mbuo yietc cuotv seix daaih mbuo ziouc se ndo wuov ga'ganh ziouc haih aqv nor se mv maaih haaix dauh daaih se hnangv nor deix oc. Mbuo oix hiuv duqv mbuo oix zuqc mangc, mbuo oix zuqc mingh hoqc mbuo cingx daaih hiuv. Aengx daaih cingx daaih nyei yie gorngv taux dongh mv buoqv ndie-miev naaiv orqc, maiv zeiz se haaix dauh nongc zungv horpc, mv baac se hnangv maaih 100 dauh nor se oix zuqc maaih taux 70, 80 dauh ninh nongc duqv horpc dongh mv buoqv ndie-miev. Mv buoqv ndie-miev nor se ninh se aengx mbuo nongc tor ziangh hoc ndaauv nyei ninh yaac aengx maiv zeiz se nor wuov hnangv janx nyei ndie nor, mbuo ih hnoi mbuo hopv liuz ninh ziouc longx aqv nor se maiv zeiz orqc. Weic zuqc naaiv yietc baeqv buonc baeqv mbuo yiem wuov giemh, yiem wuov lamc, yiem wuov ndeic, hnangv ih hnoi naaiv yie faaux ndeic daaih mbuo daaih gaeqv daaih nor se ninh yaac mv maaih ndau wuov, mv haih laengc mbuo. Maiv haih laengc se mbuo oix zuqc hiuv duqv zien, hiuv duqv zien ndie ninh cingx daaih mv haih laengc. Gorngv taux mbuo zieqv maiv duqv zien, zieqv maiv duqv mengh nor ninh haih laengc. Hnangv nongc jienv qiex dongh wuov diuh yangh liouh gong orqc, caux yangh liouh nyeiz. Yangh liouh gong mbuo nongc daaih tengx mbuo ga'sie mbuoqc, yangh liouh nyeiz wuov mbuo nongc daaih naaic se hnangv gorngv taux mbuo norm dorngx la'sieqv cung mbuo dorh daaih nzatv nor se ninh yaac guei longx. Mv baac se mbuo oix zuqc faix fim dongh naaic diuh se yietc diuh ndie, mbuo gorngv se tengx mbuo jaiv nzaaux orqc. Hnangv janx-zei ninh a'loc ndau wuov da'beiv deix se dongh naaic diuh se tengx mbuo jaiv nzaaux aqv fai se haaix dauh mienh muoz ba'laqc qiemx zinh qiemx nyaanh, qiemx mienh muoz nyei zinh nyaanh camv cungx ba'laqc nzaaux cungx nor se dorh naaic diuh daaih tengx mbuo jaiv nzaaux. Naaic se gorngv taux diuh yangh liouh nyeiz. Gorngv deix dien nziaauc kuv jaav daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv orqc. Da'jiex daaih hnangv yie gorngv dongh mv buoqv ndie naaiv se mbuo oix zuqc hiuv duqv zien nor se ninh se mv maaih zaux daaih laengc mbuo, aengx mbuo nongc horpc sou mouc, aengx mbuo nongc camv cungx nor ninh yaac aengx haih zinh ndaangc mingh aengx nongc zoqc cungx nor ninh yaac aengx mv gaux ninh sou mouc. Mbuo zuqc haih hiuv duqv se nongc hnangv haaix se nongc duqv horpc sou mouc nor se ninh cingx daaih tengx duqv meih mbuo oc. Caux zengv yietc dauh mienh muoz maaih yietc dauh nyei nziaamv-saqv ninh puix dongh wuov dauh puix duqv horpc, wuov dauh puix maiv horpc. Yietc nyungc ndie dongh wuov dauh puix duqv horpc nyei, wuov dauh puix maiv horpc nor se, ninh se cingx daaih wuov tengx duqv horpc, tengx maiv horpc. Wuov dauh puix duqv horpc nyei nor ninh se nongc liuz nongc maiv lauh ninh kuv longx nyei aqv. Aengx puix maiv horpc wuov dauh nor se zuqc nongc horpc nyei, zuqc nongc lauh nyei, ninh cingx daaih wuov longx. Naaic se gorngv deix dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Naaiv ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau buatc mv deix naaiv ndie naaiv ninh la'sic camv orqc. Naaiv nzueic gorngv naaiv oc. Naaiv nzueic gorngv naaiv yie mv gaengh gaeqv deix zuov taux ninh nduaic hlo. Ninh nduaic se ziangh ndo nyei orqc. Naaiv baeng kungx ninh kungx nduov, duqv hnangv zuov nduaic hlo naaic se mbuo mv zeiz se liemh nduaic oc. Mbuo nongc naaiv hnangv nduaic liouh zengv da'nyeic hnyangx ninh aengx cuotv da'nyeic hnyangx. Gorngv mbuox naaiv bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv hnangv oc. Laengz zingh yietc zungv daaih mangc yie norm clip gorngv taux haaix dauh buatc yie zoux daaih yaauc nyei nor siev zengv online, yie caux zengv share, caux zengv ndau wuov subscribe oc. Mbuo maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor se subscribe zengv, hoc daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor se mbuo mienh muoz yietc zungv mbuo duqv mangc, duqv hiuv duqv dongh naaiv buoqv ndie-miev se hnangv haaix nor oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Bye bye.